Wel, dych chi'n edrych yn barod iawn i ymlacio yn fanna. Chi'n barod? Ie. Yeah. Mae ymlacio'n swnio'n hyfryd yn dydi, ond weithiau dydy o ddim mor hawdd â hynny i ymlacio. Yn enwedig os da ni'n cael amser prysur yn yr ysgol neu adre, os da ni'n poeni am bethau, weithiau mae'r corff yn mynd yn dyn a mae'n anodd i ni ymlacio. Ac un o'r pethau anoddau yw gwybod pryd mae'r corff wedi ymlacio. Felly mwyn dysgu sut mae'n teimlo i ymlacio cyhyr neu muscle yn y corff, yn gyntaf, ni'n mynd i ddysgu sut mae'n teimlo i wneud y cyhyr neu rhan yna o'r corff yn dyn, a wedyn ni'n mynd i adael fynd. Yeah? Yn union fel yna, Melinca, da iawn. Ie, da iawn, Sichelle. Okay? So fyddwn ni'n tynhau gwahanol rannau o'r corff, ac yna wrth i ni anadlu mas, byddwn ni'n gadael fynd. Okay? So ymarfer tynhau ag ymlacio ydy hwn. Felly dewch i safle cyfforddus ar y llawr. Ceiwch eich llyged. Os chi'n hapus, does dim rhaid, ond ceiwch eich llyged. A jyst cymryd eiliad i wneud eich hun yn gyffyrddus. So dychmygwch bod chi'n gath, okay? Yn riglo o gwmpas i ffeindio'r spot mwyaf cyffyrddus ar y llawr. Da iawn, Melinca. Ti'n gyffyrddus yn barod? Na ni. Okay. Wedyn llyged ar gau unwaith eto os chi'n fodlon. Okay. A byddwn ni'n cychwyn gyda'r dwylo. Felly dwi eisiau i chi ddychmygu, imagine bod lemon yn y ddwy law. Okay, a cyrlio'ch dwylo rownd y lemon, gwasgu'n dyn, anadlu mewn. Ac yna gadael i'r lemon fynd, anadlu mas. Da iawn chi. Ac unwaith eto anadlu mewn, gwasgu'r lemon yn dyn yn y ddwy law. Ac anadlu mas. Hyfryd. A nawr fel cath, ewch ar breichiau lan dros y pen a really stretcho lan i'r awyr. Fel mae cath yn ei wneud wrth godi o nap bach hyfryd yn y prynhawn yn yr haul. Ac yna anadlu mas, gadael fynd. Ac unwaith eto anadlu mewn stretch. Fel y gath, ac gadael fynd. A nawr ni'n mynd i fod yn grwpan bach. Okay? So mae crwpan yn dod o'i ben mas o'i gragen, ond weithiau, os ydy o'n synhwyro peryg, mae'n rhoi ei ben i mewn. Felly codi'r sgwyddau lan at y clustiau iawn chi, codi nhw lan. Ac yna, ymlacio'r sgwyddau. Good. Ac unwaith eto, codi nhw lan. Cuddio'ch pen yn eich cragen. Gadael fynd. Good. Okay. Nawr, dwi eisiau chi ddychmygu bod pri ar eich trwyn. Okay? Pri bach ar eich trwyn. A mae'n hedfan o'r trwyn rownd eich gwyneb, ond sdim modd defnyddio'r dwylo i gael e bant. Felly ni'n mynd i iwsio muscles yn gwyneb, sgrensio nhw lan. Dyn. Trio cael y pri bant o'r gwyneb o'r trwyn. Ac yna, gadael fynd. O no, mae'r pri di dod nôl, felly sgrensio lan, bob dim yn dyn. Ac yna rhyddhau. Good. Okay, nawr, dwi eisiau chi ddychmygu bod chi'n gorwedd ar safari. Okay? Chi'n ymlacio tra chi ar safari, ond mae yna eliffant bach, babi eliffant ar ei ffordd, a mae o'n cerdded tuag atoch chi, a mae o ar fi'n camu ar eich bol, felly gwnewch eich bol yn dyn, yn barod am yr eliffant. Ond ffiw, mae'r eliffant wedi mynd ffordd arall, felly ymlaciwch. Ond na, mae'r eliffant arall yn dod nawr, felly mae'n dod, felly tynhau eich bol, mae ar fi'n camu ar eich bol, tyn. Ac yna mae'n mynd ffordd arall, ffiw, ymlacio'r bol. Okay. A fy hoff un i, llyged ar gau nawr, dwi eisiau chi ddychmygu bod chi'n sefyll mewn pwll mwdlyd dofn, a mae'r mwd yn gynnes braf, yn dwyn braf, a chi'n mynd i ymestyn y ddwy droed lawr i mewn i'r mwd. So gnewch eich coesau'n hir, ymestyn pwll trwy'r ddwy droed, teimlo'r mwd yn sgwisio lan i fyny trwy'r bysedd traed, a mae'n teimlo'n hyfryd, ac yn ymlacio. Good, ac unwaith eto sgwisio lawr i'r mwd, sgwish, traed i lawr, ag ymlacio. Okay, nawr llyged ar gau,
bob un gyda'i gilydd, okay? All at once, popeth gyda'i gilydd, tynhau y corff i gyd yn din, gwyneb, traed, coesau, dwylo, bol, pen. Gadael fynd. Unwaith eto, tynhau popeth. A rhyddhau. Llyged ar gau a gorwedd yn llonydd. Teimlo gwres, braf, yn llifo trwy'r corff i gyd. Fel bod chi'n gorwedd ar draeth yn yr haul. Teimlo gwres yr haul trwy'r corff i gyd. A gallwch chi aros fel hyn mor hir a chi'n gallu. Mae ymlacio mor bwysig, ni ddim yn gwneud digon ohono fo. Felly aros am gwpl o funudau eto tan chi'n teimlo'n barod i ddod allan. Okay? Felly llyged ar gau a mwynhewch.